Wel, gyfeillion, croeso cynnes i bob un ohonych chi ar y bore gwyntog hwn ar y maes yn y Steddfod Wrecsam i'r ddarlith flynyddol hon. Darlith flynyddol Adran Diwinyddiaeth, yr hyn o'n i'n arfer i alw yn urdd Graddedigion Prifysgol Cymru, cyn gyfyrwyr Prifysgol Cymru. Mi oedd y ddarlith hon yn arfer cael ei chynnal nid ar faes y brifwyl, ond yn ystod y gynhadledd ddiwynyddol oedd yn digwydd yn y Coleg Diwynyddol bob blwyddyn ym mis Medi. Mi oedd yr athronwyr a'r diwinyddion yn unoed ei gilydd ar ddechrau mis Medi i gynnal cynhadledd. A blynyddoedd yn ôl, dwi'n cofio bod yna ar cydeirydd oedd yr athro Rheinald Nantlais Williams, ac oedd e'n croesawu i gyd yr athro Harry Williams, y ddau ohonyn nhw ar staff y Coleg Diwynyddol yn Aberystwyth. A dyma Rheinald yn dweud fel hyn: mae'n darlithydd gwadd wedi i addysgu ym Mhrifysgol Rhydychen. Meddwl fe. A ddichon ddim da ddyfod o Rhydychen. Ac oedd e'n dweud hynny wrth gwrs am ei fod e wedi cael ei addysg yn ogystal ag ym Mhrifysgol Cymru, ym Mhrifysgol Chaergrawnt. Wel, fi sy'n cael dweud y bore yma, yn darlithydd gwadd yr athro Eryl Wyn Davies wedi addysgu ym Mhrifysgol Cymru ac ym Mhrifysgol Chaergrawnt. A dwi'n cael dweud, a ddichon ddim da ddyfod o Gaergrawnt. Oherwydd ges i peth o fy addysg yn y lle arall yn dyfe. Ond oedd e'n achlysu'r difyr iawn. A fel mae'n digwydd, mae'r darlithoedd yma wedi bod yn achlysuron difyr iawn ar hyd y blynyddoedd. Wy'n cael croesawu hen gyfaill i mi. Buon ni'n cydweithio am blynyddoedd yn y Coleg ym Mangor, yn yr Adran Diwinyddiaeth ac astudiaethau Beiblaidd, yn magu cenhedlaeth ar ôl cenhedlaeth ar ôl cenhedlaeth ar ôl cenhedlaeth o fyfyrwyr, ac oedd yn fraint cael gwneud hynny, a cael gwneud hynny trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg. Wel, mae Eryl wedi bod ar y staff yna ar hyd i oes mewn gwirionedd, wedi ymddeol erbyn hyn, ond eto yn cadw i arfe deallusol yn lan. A pan o'n i'n meddwl, wel, beth am bwnc ar gyfer yr Eisteddfod hon, oedd Robert Pope a finne ac Elwyn Richards a finne'n crafu'n penne, beth am CH Dodd? CH Dodd. Mi oedd brawd CH Dodd, yr athro AH Dodd, yn dysgu. Fe oedd athro hanes Prifysgol Bangor am flynyddoedd. A mi oedd i ferch Mary, pan bydde hi'n sôn am ei hewyrth, byddai'n sôn am Uncle Charlie, os gwelwch yn dda, Uncle Charlie. Wel, y bore mae Eryl yn mynd i ddweud pob beth yn eisiau gwybod am Uncle Charlie, y diwinydd o dre Wrecsam CH Dodd i fywyd a'i gyfraniad i ysgolheictod Beiblaidd. Rowch gymeradwyaeth i Eryl. Diolch yn fawr iawn i Denzil am ei eiriau caredig o gyfraniad, ac ar yr un pryd diolch yn fawr iawn i Adran Diwinyddol Graddedigion Prifysgol Cymru am y fraint o gael traddodi y ddarlith yma eleni. Wel, prin iawn yw'r ysgolheigion Beiblaidd sy'n cael ei hanrhydeddu hefo bywgraffiad. Ond fe gafwyd portread clodwiw o fywyd a gyrfa academaidd CH Dodd mewn cyfrol gan F.W. Delythgon. Mewn cyfrol hynod ddarllenadwy sydd yn olrhain ei lawn fel darlithydd ysbrydoledig, pregethwr grymus ac esboniwr heb ei ail. Yn briodol iawn, un gair sydd yn deitl i'r rhan gyntaf y gyfrol,
sef Wrecsam. Oherwydd yma yn Wrecsam fe cafodd o ei eni ar y 7 o Ebrill 1884. Ac am y 19 mlynedd cyntaf o'i fywyd, roedd dylanwad y cartra, y capal a'r ysgol yn drwm iawn arno. Roedd y traddodiad Puritanaidd yn gryf iawn yng nghartref y Dodds. Dim darllan ar y Sul, heblaw'r Beibl a chyfrola crefyddol. Dim cerddoriaeth, ond yr hyn a ystyrid yn gerddoriaeth grefyddol. Roedd yna siom arbennig can digwyddau diwrnod y Nadolig syrthiol ar y Sul. Oherwydd y drefn oedd y gellu edrach ar y tegana, ond nid chwarae hefo tan y diwrnod wedyn. Mi roedd teulu Dodd yn aelodau ffyddlon o gapal annibynwyr Pen y Bryn. Roedd ei dad yn ddiacon yno, roedd o'n arweinydd côr y capal, yn godwr canu, ac yn athro ysgol Sul. Ar ôl disgwyl i'r plant, o'n i roedd Dodd yn 1 o 4, roedd disgwyl iddyn nhw fynychu y capal ddwywaith ar y Sul, a'r ysgol Sul yn y pnawn. Yn yr ysgol gynradd, lle roedd ei dad yn ysgol feistr, yr arfer ar y pryd oedd dysgu darnau o ryddiaeth a farddoniaeth ar y coch. A mae'n amlwg bod gan Dodd, hyd yn oed yn 8 oed, farn bendant am werth llenyddol yr hyn o ddysgu iddyn nhw. Mae o'n cyfeirio ato ei hun yn gorfod dysgu cerdd gan William Wordsworth, The Pet Lamb. A poem, meddai, which I thought even then was a very silly piece. Ond mae o'n tystio bod y ddisgyblaeth yna o ddysgu ar y cof wedi bod o fydd arbennig iddo. A dywedi fod o'n medru adrodd ar ei gof ddarnau helaeth o'r Beibl yn Gymraeg ac yn Saesneg, heb sôn am weithiau y clasuron megis Virgil ac Euripides. Yn 1896, enillodd ysgoloriaeth i fynychu ysgol Grove Park yma'n Wrecsam. A mi fydd o'n ffodus i gael athro oedd wedi drwytho yn y clasuron, paratoad ardderchog ar gyfer ei yrfa academaidd maes o law. Yn Hydref 1902, aeth yn fyfyriwr i goleg y Brifysgol yn Rhydychen. Ac yno mi roedd o yn ei elfen yn astudio hanes Groeg a Rhufain a gweithiau Platon ac Aristoteles. Tra roedd o yn y coleg, dangosodd ddiddordeb anghyffredin mewn athletau, ac am ei fod o ran cyfansoddiad yn fyr ac yn denach, mi gafodd ei wahodd i fod yn cocs ar gwch y coleg. Yn anffodus, y tro cyntaf ar y dŵr, arweiniodd ei gwch i wrthdrawiad yn erbyn cwch coleg Wadham. Boddwyd y cwch hwnnw, a daeth Antur Dodd fel cocs i ben yn ddiymdroi. Wedi Dodd ddod maes o law yn un o ysgolheigion amlyca Prydain y maes y Testament Newydd, nid mewn diwinyddiaeth, ond mewn archeoleg a numismateg oedd ei ddiddordeb penna. Gan fod y Brifysgol yn Berlin yn cael ei ystyried ar y pryd yn un o brif ganolfannau'r byd
i ymchwil yn y maes, penderfynodd Dodd fynd yno ym mis Ebrill 1908. A thra roedd yno manteision ar y cyfle i fynychu darlithoedd yn y gyfadran ddiwinyddol, a hynny gan ddau o ysgolheigion Beiblaidd mwyaf dylanwadol y cyfnod, Adolf von Harnack a Johannes Weiss. Pan ddychwelodd i Wrecsam 5 mis yn ddiweddarach, mi roedd o wedi drwytho yn yr Almaeneg, ac wedi swyno gan ddarlithoedd Harnack oedd yn cael ei ystyried yn awdurdod ar hanes gynnar y grefydd Gristnogol. Felly yn lle canolbwyntio ei ddiddordeb ar archeoleg ac ar ysgrifau a chreiriau o'r hen fyd, fe ddechreuodd ymddiddori yn ddechreuadau cynnar y grefydd Gristnogol. Roedd o eisoes wedi meistroli iaith a llenyddiaeth a diwylliant y byd Helenistaidd. Yn awr roedd o am gymhwyso'r wybodaeth i astudiaeth o'r ffydd Gristnogol gynnar. Ar ôl graddio, hynny gyda'r dosbarth cyntaf, penderfynodd Dodd aros yn Rhydychen, a chafodd ei dderbyn i goleg Mansfield i ymbaratoi ar gyfer y weinidogaeth. Yn wahanol i golegau eraill Rhydychen oedd yn gysylltiedig ar eglwys Anglicanaidd, mi roedd coleg Mansfield wedi cael ei sefydlu yn y 14th ganrif ar 15 i baratoi myfyrwyr ar gyfer y weinidogaeth anghyffurfiol. Yn ddi-os, yma oedd cartref ysbrydol Dodd. Yma teimlai i fod o ymhlith pobol o'r un anian a fo'i hun. Yn ystod ei ail flwyddyn fel myfyriwr isradd yn Rhydychen, yr oedd Dodd wedi teimlo'r awydd i gynnig ei hun i'r weinidogaeth. Mae'n amlwg mai tyfu yn raddol a wnaeth yr argyhoeddiad yma, fel mae o'i hun yn tystio. My call to the ministry, medda fo, was not a single experience, but a growing conviction, making way against many doubts and much hesitation. Gwaethaf pwyso y ddarno o gyfeiriad yr eglwys Anglicanaidd, nid oedd unrhyw amheuaeth o gwbl ganddo. Mae gweinidogaethu gydag eglwys yr annibynwyr oedd ei ddymuniad. Cychwynodd ar gwrs diwinyddol yn Mansfield, ac yma daeth i astudio Hebraeg ac Aramaeg a Syrieg. Gwrs roedd o eisoes wedi dysgu Groeg a roedd o'n ddigon gyfarwydd ar byd Helenistaidd, ond yn awr fe ddaeth na gyfla iddo fo ymgyfarwyddo ar diwylliant Semitaidd. Erbyn 1911, roedd ei gwrs diwinyddol yn Mansfield wedi dod i ben, a derbyniodd alwad i weinidogaethu yn eglwys yr annibynwyr yn Warwick. Mi roedd o yn 80 oed ar y pryd, a mi symudodd i fyw i Warwick yn Ebrill 1912. Mae'n siŵr yna i braidd o yn eglwys yr annibynwyr yn Brook Street wedi disgwyl y byddan nhw yn elwa ar ei wasanaeth am flynyddoedd lawer. Ond, yn 1915, gorfu i Dodd wneud penderfyniad anodd, ac un oedd yn mynd i bennu llwybr eirfa yn y dyfodol. Mi roedd pennaeth Coleg Mansfield, gŵr o'r enw James Moffat, wedi cael ei benodi yn athro hanes yr eglwys ym Mhrifysgol Glasgow.
A phan gyfarfu cyngor Coleg Mansfield i benderfynu ar ei olynydd, yr oedd yna un enw yn sefyll uwchlaw pob enw arall, CH Dodd. Ar y 9 o Fehefin, derbyniodd Dodd lythyr yn nodi mai penderfyniad unfrydol cyngor y coleg oedd ei wahodd i lenwi swydd darlithu yn y Testament Newydd. Gyda'r addewid y byddai ymhen 3 blynedd yn cael ei ddyrchafu yn Athro. Wel, gellu disgwyl y bydda Dodd wedi neidio ar y cyfle. Ond ymddengys iddo fo bendroni yn hir yn Nhylch y Dyfodol. Roedd wedi bod yn hapus iawn yn Warwick. I gynulleidfa'n werthfawrogol iawn ac yn gyfeillgar iawn. Ond yn y diwedd, mi benderfynodd dderbyn y swydd. Ymresymodd y gallai barhau i bregethu ar y Sul, ac y byddai'n gwasanaethu ei enwad yn fwy effeithiol yn y swydd newydd, gan y byddai'n hyfforddi gweinidogion y dyfodol ar gyfer Eglwys yr Annibynwyr. Felly, ym Medi 1915, ffarweliodd a'i gyfeillion yn Warwick ac aeth i fyw i Goleg Mansfield. Gorfu'r coleg gau i bob pwrpas am ryw 4 mlynedd o hynny oherwydd yr rhyfel byd cyntaf. A rhaid oedd aros tan 1919 cyn i bywyd normal yn y coleg a'i gychwyn. Erbyn i Dodd dychwelyd i Mansfield yn 1915, roedd o eisoes wedi dathlu i ben blwydd yn 10 A nifer o'i gyfeillion erbyn hyn wedi priodi. Rwan, mi fydd Dodd yn cadw dyddiaduron yn reit rheolaidd ar hyd ei oes. Ond, a mae'n siŵr mawr siom i'w gofiannydd, yr unig sylwadau ynddyn nhw gan amla oedd amball i ryw gofnod digon di-sylw am y twydd, lle roedd wedi bod yn cerdded y diwrnod hwnnw, neu ar y Sul be oedd testun y bregeth a glor. Ond, ar y 6 o Rhagfyr 1918, fe geir mewn llythrennau breision y geiriau incipit vita nova. Arwydd bod Dodd yn edrach ymlaen at gyfnod newydd yn ei fywyd. Y rheswm am hynny ydy ei fod o wedi dechrau canlyn nerth o'r enw Lesley Griffith. Ac ar ôl yn dreulio dipyn o amser efo'i gilydd, yma yn Wrecsam ac yn Rhydychen ac yn Hartraf Lesley yn Bromley, fe fu i'r ddau ddyweddio. Fodd bynnag, yn fuan wedyn, mi dorrodd y berthynas. A chafodd y profiad effaith fawr ar Dodd. Yn gymaint felly, nes iddo orfod derbyn cwnsela gan seicotherapydd am gyfnod. Yn aml fod e wedi disgwyl am gymor oes i rannu ei ddiddordebau, sefydlu cartra cysurus, magu teulu, a mi roedd o'n loes calon iddo pan ddaeth y berthynas yma i ben yn 1920. Modd bynnag, fe ddaeth na dro ar fyd yn ei fywyd personol. Pan gyfarfu â Phyllis Terry, mi roedd hi yn wraig weddw, o fi wedi colli gŵr yn y rhyfel byd cyntaf. Erbyn Chwefror 1925, roedd y ddau wedi dyweddio, ac erbyn y Mehefin, roedden nhw yn briod. Roedd Phyllis a'i theulu yn dod o gefndir pur wahanol i Dodd.
A phan ddaeth hi a Dodd i gwrdd â'i mam am y tro cyntaf, I hymateb hi oedd, well, he seems a very nice man, but we've never had a little man in the family before. Ac ychwanegodd, am un oedd I ddatblygu'n un o ysgolheigion Beiblaidd mwyaf yr 20th ganrif. Oh, I suppose he'll be all right. Mi roedd y briodas yn drobwynt ym mywyd Dodd. Dyma'r gwmnïaeth roedd o wedi ddeheu amdani, ac yn awr fe allai gofnodi yn ei ddyddiadu gyda hyder incipit vita nova. Yn aml mewn bywyd, mae'r cyfleoedd gorau yn dod I chi ar yr adegau mwyaf anghyfleus. A felly bu hi yn hanes Dodd. Yn 1926, oedd Dodd yn y broses o brynu tŷ. Phyllis yn disgwyl I plentyn cyntaf gyda'i gilydd, roedd hi'n eisoes I fam un plentyn gyda'i gŵr cyntaf. Mi gafodd Dodd gynnig y Gadair Diwinyddiaeth ym Mhrifysgol Yale, gyda chais iddo fo gyflwyno cyfres o ddarlithoedd yno, cyn cael y cynnig yn ffurfiol. Yn amlwg felly bod I waith ysgolheigaidd erbyn hyn yn destun edmygedd nid yn unig ym Mhrydain, ond yn yr Unol Daleithiau. Cafodd I ferch o Rachel I geni ar y trydydd o Fawrth, ac yn fuan wedyn chwiliodd Dodd o Southampton I gyflwyno'r gyfres o ddarlithoedd. Ond, mor apelgar oedd y cynnig o Gadair yn yr Unol Daleithiau, ei gwrthod a wnaeth Dodd. Roedd o a'i deulu yn mynd I aros yn Rhydychen. Yn 1928, cyhoeddodd Dodd un o'i lyfrau mwyaf allweddol, sef The Authority of the Bible. A roedd hwn yn ymdriniaeth ffres a gwreiddiol ac adeiladol o bwnc digon anodd mewn gwirionedd a digon dadleuol. Cafodd ei anrhydeddu a doethuriaeth anrhydedd o Brifysgol Aberdeen ar bwys y gyfrol hon a'i gyfrolau blaenorol. Ac yn y blynyddoedd I ddilyn, mi fydda'n derbyn doethuriaeth anrhydedd o Brifysgolion Chaergrawnt, Rhydychen, Llundain, Manceinion, Glasgow a Chymru. Ac o dramor o Brifysgolion Harvard, Oslo a Strasbourg. Darlith clir I fod o yn cael ei ystyried yn ysgolhaig o bwys rhyngwladol. Yn tyfu fyny yn Wrecsam, mynychu gapal yno, roedd awdurdod y Beibl yn rhywbeth oedd yn cael ei gymryd yn ganiataol. Ond yn rhengoedd y brifysgol, roedd na cryn drafod ynglŷn â natur ei awdurdod. Nid bod ysgolheigion yn gwadu awdurdod y Beibl fel y cyfryw, ond mi roedden nhw'n teimlo dipyn bach yn anesmwyth gyda geiriau fel anffeiledigrwydd mewn cyswllt ar ysgrythur. Mae rhaid astudio'r Beibl, medden nhw, fel pob llenyddiaeth arall, yng ngoleuni beirniadaeth lenyddol a hanesyddol. A golygai hyn, wrth gwrs, ail ystyried y cysyniad o awdurdod mewn cyswllt â'r Beibl. Roedd Dodd wedi treulio ei fywyd ysgolheigaidd yn astudio iaith y Beibl, ei hanas a'i gefndir, yn awr rhoddodd ei fryd
ar drafod ei awdurdod. Ac o blith holl lyfrau Dodd, felly dadla, dwi'n meddwl, mae yn y gyfrol swmpus yma ar awdurdod y Beibl y daw ei argyhoeddiadau personol yn fwyaf i'r amlwg. Er ei bod ni erbyn hyn yn tueddu gysylltu enw Dodd ag Efengyl Ioan, mae'n amlwg mai llythyrau'r apostol Paul oedd ei brif ddiddordeb yn y blynyddoedd cynnar. A chyhoeddodd gyfrol yn amlygu ffrwyth ei ymchwil manwl i lythyrau'r apostol. Mewn cyfrol yn dwyn y teitl The Meaning of Paul for Today. Gosododd y llythyrau i gyd yn ei cyd-destun hanesyddol, gan ddangos fel oedd arferion a meddylfryd y byd Helenistaidd wedi dylanwadu ar yr apostol. Ond y fwy na dim, fel mae'r teitl y llyfr yn ei awgrymu, ceisio ddangos perthnasedd, syniadaeth a diwinyddiaeth yr apostol i ddarllenwyr yn yr 18fed ganrif. Ar bwys y cyhoeddiad hwn, gwahoddodd i gyfaill o James Moffat i sgwennu esboniad ar yr epistol at y Rhufeiniaid. A hynny ar destun oedd wedi cael ei seilio ar gyfieithiad gan Moffat ei hun. Ar y cyfan mae Dodd yn cymeradwyo cyfieithiad ei gyfaill, a dim ond mewn ambell fan mae o'n ei gwestiynu. Nod amlwg yr esboniad, fel yn achos y gyfrol yna ar Paul, ydy gwneud yr epistol yn berthnasol i ddarllenwyr yn yr 18fed ganrif. Ac gwelir yn y gyfrol ddawn y pregethwr i esbonio a chymhwyso neges yr apostol. Weithiau mae Dodd yn cydnabod ddigon onest bod rhai agweddau o ddysgeidiaeth Paul yn eitha idiosyncratig, a bod rhai o'i ddatganiadau yn berthnasol yn unig i'w oes ei hun. Ar brydiau mae Dodd yn dod yn anghytuno a dehongliad Paul. Mae ei ddadleuon mewn ambell fan meddai yn wan ac anelwig, a ddehongliad o'r Hen Testament yn artiffisial. Gogoniant yr esboniad ydy fod o'n gosod syniadau Paul yng nghyd-destun i cyfnod, gan daflu goleuni gwerthfawr a rai o eiriau allweddol o'r epistol, ffydd, cyfiawnhad a chybiaeth i gofaint ac yn y blaen. Nid cyfres o athrawieithau diwinyddol moel sydd yn yr epistol, meddai, ond cryd y cyr, dyn a oedd, fel Dodd ei hun, wedi profi methiant, wedi profi iselder, ond un a lwyddodd i oresgyn yr anawsterau drwy ei ffydd ddi-ysgol. Roedd Dodd fel petai'n uniaethu a phrofiadau a meddylfryd Paul ei hun. Mi ddaeth at dro ar fyd ym mywyd Dodd ym mis Awst 1929, pan fu farw A.S. Peak, roedd o'n athro ym Prifysgol Manceinion. Gyfraniad Dodd lythyr yn ei hysbysu mai dymuniad, cyngor a senedd y Brifysgol oedd cynnig y Gadair iddo fo. Yn ei hawdd nhw i ddenu, pwysleisiwyd mai baich ddigon ysgafn o ddarlithio a gweinyddu fyddai ganddo, ac y bydde o'n cael ddigon o amser ar gyfer ei ymchwil. Mellach, bod Peak wedi bod yn darlithio y maes yr Hen Testament a'r Testament Newydd, wel, dim ond y Testament Newydd oedd ei disgwyl i Dodd darlithio yna. A mi gafodd Dodd wybod mai dymuniad Peak ei hun
chydig cyn iddo fo farw, oedd mai Dodd fyddai ei olynydd. Bu hyn yn ddigon i'w berswadio i dderbyn y swydd ac fe'i etholwyd i Gadair enwog Rylands ym Mhrifysgol Manceinion. Erbyn yn 1930, roedd ffocws Dodd wedi troi at yr Efengyl Ioan, a roedd o'n awyddus iawn i ddod o hyd i galon yr Efengyl neu'r cerwgma i ddefnyddio term technegol, y cerwgma a bregethid gan yr apostolion cyntaf. A dyma oedd thema ganolog ei lyfr The Apostolic Preaching and its Developments. Cymryd Dodd graidd y cerwgma yn 1 Corinthiaid 15:1-3, sef, a dwi'n dyfynnu, bod Crist wedi marw dros ein pechodau yn ôl yr ysgrythurau, iddo gael ei gladdu a'i gyfodi ar y trydydd dydd, ac iddo ymddangos i Cephas, ac yna i'r 12. Ac amrywiadau ar y thema hon a welir yn y pregethu apostolaidd. A chaiff y patrwm yma ei ailadrodd yn yr areithiau a gofnodir yn llyfr yr Actau. Ond be fyddai Dodd, mae cwestiwn bwysig i'w ddarllenwyr oedd i ba radda oedd y cerwgma, i ba radda oedd y pregethu apostolaidd yn seiliedig ar ffeithiau hanesyddol. A'i perthyn i fyd hanes oedd y cofnod am bywyd Iesu, neu, fel y mynnau, pobl fel Rudolf Bultmann ac eraill, i fyd mytholeg. Ymateb Dodd oedd ymwrthod a sgeptigaeth ysgolheictod y cyfandir, gyda'i casgliadau negyddol. A dadleuodd bod llawer o'r hyn a gofnodir yn yr Efengyl Ioan yn seiliedig ar dystiolaeth llygad-dystion. Ar yr un pryd pwysleisiodd mae pobl yn meddu ar ffydd oedd y llygad-dystion hyn. A rhaid erbyn meddwl bod y ffydd hwnnw wedi dylanwadu i ryw raddau ar y modd roedd yr hanes am Iesu wedi cael ei gofnodi. Mewn gair, roedd y digwyddiad a'r dehongliad ohono yn anochel glwm wrth ei gilydd. Wel, ni ellir gwerthuso cyfraniad ysgolheictod Dodd heb grybwyll ei astudiaeth fanwl o ddamhegion Iesu. Y flwyddyn cyn i Dodd fynd i Berlin, roedd yna ŵr ifanc, cwta, 10 mlynedd yn hŷn na Dodd ei hun, wedi cyhoeddi llyfr a oedd i ddod yn dra ddylanwadol ymhlith ysgolheigion y Testament Newydd. Enw'r gŵr oedd Albert Schweitzer, a theitl ei lyfr oedd Von Remarus zu Vrede, cyhoeddwyd yn 1907, a gyfieithwyd i'r Saesneg 2 blynedd yn ddiweddarach dan y teitl The Quest of the Historical Jesus. Un o themau allweddol y gyfrol oedd dyfodiad teyrnas Dduw. A cheisiodd Schweitzer osod cenadwri Iesu am y deyrnas yng nghefndir syniadol ei oes. Dadleuodd fod Iesu yn drwm iawn dan ddylanwad syniadau apocalyptaidd ei fydd, ac yn ôl y syniadau hynny, rhywbeth fydda'n cael ei amlygu yn y dyfodol ar ddiwedd amser oedd y deyrnas. Ond yn ei lyfr pwysig, The Parables of the Kingdom, godwyd 1935, gwrthododd Dodd ddadleuon Schweitzer. Gan mynnu nad rywbeth yn cael ei amlygu ar ddiwedd amser oedd y deyrnas yn ddysgeidiaeth Iesu. I'r gwrthwyna, roedd ei ddewediadau am y deyrnas yn datgan yn gwbl glir a diamwys
Nid fod y deyrnas i ddod, neu fod y deyrnas ar ddod, ond ei fod eisoes wedi dod. Dyna meddai oedd byrdwn damhegion Iesu, megis dameg ar hedyn mwstyr, oedd yn awgrymu fod y deyrnas eisoes ar waith, gyda grym tawel, ond anorchfygol. Dwi'n meddwl bod ond yn deg nodi fod na gryn feirniadu wedi bod ar ddadleuon Dodd yn y cyswllt yma. A'r farn gyffredin, dwi'n meddwl, i fod wedi ymateb i ddadleuon Schweitzer. Oedd wedi anwybyddu dywediadau megis y deisyddiad deled y deyrnas yn weddi'r arglwydd, sy'n awgrymu, wrth gwrs, bod na elfen ddyfodolaethol i ymddangosiad y deyrnas. Ym 1935, cafodd Dodd i benodi i Gadair Diwinyddiaeth Norris House ym Mhrifysgol Chaergrawnt. Ac mi yno y bu Dodd hyd nes iddo fo ymddeol yn 1949. Mi roedd y penodiad yma yn ddigwyddiad o bwys hanesyddol, oherwydd dyma'r tro cyntaf i Gadair Diwinyddiaeth yn Rhydychen neu yng Chaergrawnt gael ei roi un nad oedd yn aelod o'r eglwys Anglicanaidd. Un o fyfyrwyr Dodd yng Chaergrawnt oedd y Cymro Cymraeg W.D. Davies, a ddaeth yn ddiweddarach yn Athro ym Mhrifysgol Duke yng Ngogledd Carolina. A mae o yn tystio bod darlithoedd Dodd yn hynod boblogaidd, i bod nhw wedi strwythuro yn ofalus, a'i bod hefyd yn gyfarwyddwr ymchwil penigamp. Yn y man, fe gyd olygodd Davies gyfrol deyrnged i Dodd i ddathlu i ben blwydd yn 70 oed. A mae'r ffaith bod na 60 o ysgolheictod, nid yn unig o Brydain, ond o Norwy, o Sweden, o'r Almaen, o'r Swistir, o Ffrainc a'r Unol Daleithiau, wedi cyfrannu i'r gyfrol, yn dyst bod Dodd yn cael ei ystyried yn ysgolhaig o bwys rhyngwladol. Ond pa fath o berson oedd o? Y mae Dilystwn yn awyddus iawn, dwi'n meddwl, yn ei fywgraffiad i bwysleisio na byw ysgolhaig sych ddiwinyddol oedd Dodd. Pan oedd o'n darlithio ym Rhydychen, fe ddeuai ai gi i mewn i'r ddarlith, a bydda'r ci yn cysgu wrth i draed. Ond ar ôl ryw 3/4 awr, mi fydda'r ci yn deffro. Ac yn ymlwybro'n arall tua'r drws, fel petai am ddeud wrth ei feistr, wel, mae'n hen bryd i'r ddarlith yma ddod i ben. Roedd ei sgyrsia fo a'i ddarlithoedd yn ôl pob sôn yn pefrio o hiwmor iach. Gallai werthfawrogi ffraethineb y limeric a sgrifennwyd amdano gan neb llai na'r Athro J.S. Halden. Limeric a oedd yn cyfeirio'n gynnil iawn at y ffaith mae dyn byr ei gorff oedd Dodd. A dyma fy limeric a gyfansoddwyd iddo fo. I think it exceedingly odd that a little professor named Dodd should spell, if you please, his name with 3 Ds, when one was sufficient for God. O ran I ddiddordeba, mi roedd Dodd yn hoff iawn o'r gerdded, mi roedd o'n mynd am dro bob dydd I rywle.
Oedd yn hoff iawn o gerddoriaeth. Mi roedd o gyda llaw yn bian digon medrus. A roedd o'n hoff o ddarllen nofela. Yn mwynhau Jane Austen, ond yn casau Dickens. Ond roedd ganddo yn ôl Dilystwn rai diddordebau pur annisgwyl. Enghraifft, tra roedd yn byw yng Chaergrawnt, mi benderfynodd gadw ieir yn ei ardd gefn. A chymerodd i'w ben y bydda nifer wyaf yn cynyddu ac ansawdd y wyaf yn gwella, tasa fo'n mynd allan gyda'r hwyr i ganu i'r ieir. Yn anffodus, does na ddim cofnod o gwbl o be oedd ei gymdogion o yn Free Park Terrace Chaergrawnt yn ei feddwl o'r perfformiad nosweithiol. Cyfeiriad Dilystwn at y ffaith bod Dodd yn tueddu fod yn ddyn ddigon anghoddus. Enghraifft, mi fuodd o'n darlledu yn achlysurol ar y radio am bron i 20 mlynedd. Ac o 5:00 tan 5:45 a bnawn Sul mi fydda na miloedd yn gwrando ar ei sgyrsiau difyr o'r Beibl. Ond, bydd y wedir bod na ffeiliau trwchus yn archif y BBF yn llawn o ryw lythyrau o ymddiheiriad gan Dodd. Ymddiheirio bod o wedi anfon i sgript yn hwyr. Ymddiheirio bod o wedi anghofio dychwelyd i gontract. Ymddiheirio am anghofio postio llythyr roedd o wedi sgrifennu. Cyfeiriad Dilystwn at un adag pan gafodd Dodd tra roedd o yng Chaergrawnt wahoddiad i fynychu soirée oedd yn cael ei gynnal yn un o golegau'r Prifysgol. Ond gan nad oedd Dodd yn rhyw ffan mawr o'r fath achlysuron, mi benderfynodd osod y gwahoddiad o'r neilltu ac anghofio yn llwyr amdano. Oedd yna rywsut neu gilydd, mi gafodd Dodd ei hun yn bresennol yn y soirée. A dyma fo'n sibrwd wrth ei wraig, o'n i wedi anghofio, mod i fod i anghofio yn dod yma hyn. Mi roedd y gyda llaw yn hoff iawn o ffilmiau Charlie Chaplin, mi fydd o'n deud yn aml bod o'n gweld ei hun yn y troeon trwstan, niferus a ddigwyddau i'w arwr. Wel, ar y diwrnod ola o Fedi, 1949, daeth cyfnod Dodd fel athro yng Chaergrawnt i ben. Roedd na reol ar y pryd o rhaid i chi'n ddeo yn 65 oed. Ond nid un i leisu dwylo oedd Dodd. A deufis ar ôl ei ymddeoliad, fe ddaeth na sialens newydd ac annisgwyl i'w ran. Ys rhai blynyddoedd, mi fydd yna alw am gyfieithiad newydd o'r Beibl i iaith gyfoes a darllenadwy. A phenodwyd Dodd yn gyfarwyddwr cyffredinol y prosiect. Sefydlwyd 4 panel, un y gyfieithydd Hen Testament, un y Testament Newydd, un yr Apocryffa, ac un panel i gadw rhyw drosolwg ar y cyfieithiad terfynol o safbwynt lenyddol. Mi fydd Dodd, fel cyfarwyddwr cyffredinol, yn aelod ex officio felly o'r 4 panel, yn ogystal â bod yn gadeirydd ac yn gydlynu panel y Testament Newydd. Mi fydda'r panela ma'n cwrdd am 3 neu 4 diwrnod ar y tro, a hynny 2 neu 4 gwaith y flwyddyn. Felly mae'n hawdd iawn weld bod yna lawer iawn o amser Dodd wedi orfod cael ei neilltuo ar gyfer y prosiect. Prin bod na neb yn fwy cymwys na fo ar gyfer y das. Tas gafodd ei bara am 20 mlynedd, ddechrau 1950, hyd Mawrth 1970. Roedd ei dylanwad ar y cyfieithiad yn anfesuradwy,
Ar ôl pawb yn gytun, mae fod yr un mwyaf amlwg i ymgymryd â swydd cyfarwyddwr cyffredinol. Gymaint oedd eu parch nhw tuag at ei farn a'i ysgolheictod. Fel y dywedodd y cyfieithwyr mewn memorandwm a luniwyd ar deryn y prosiect, he marched unchallenged into the leading role, for here was someone who had no rival in the field of biblical scholarship. Wel, y mae Dodd yn un erthygl yn sôn am yr egwyddorion fy'n gynsail i'r cyfieithiad newydd. A'r diben yn debyg oedd paratoi fersiwn o'r Beibl a oedd mor ddealladwy i'r darllenydd modern, ac oedd y testun i'r darllenydd gwreiddiol. Golygai hyn, wrth gwrs, na eich cadw yn rhy gaeth at strwythur ramadegol yr Oeg a'r Hebraeg. Yn wir y bwriad oedd trio osgoi iaith Beiblaidd ei naws, a cheisio bod mor wahanol a phosib i'r cyfieithiad traddodiadol. Rhaid felly oedd ymwrthod ar dull o gyfieithu gair am air neu gymal am gymal. Yr amcan oedd cyfleu mor ffyddlon a phosib ystyr y cyfansoddiad gwreiddiol fel cyfanwaith. Ar ôl llwyth hynt i'r cyfieithwyr ddefnyddio idiomau Saesneg cyfarwydd, os y tybied bydda hynny'n cyfleu ystyr a naws y gwreiddiol. Enghraifft, dwi wedi rhoi chydig enghreifftiau yma yma. Cyfieithiad Beibl Cymraeg Newydd o Ail Corinthiad 11:9. Ni bydd yn faich ar neb, yn sylwer ar y New English Bible, I sponged on no one. Ioan 6:20, geiriau caled yw'r rhain. Yr NEB, this is more than we can stomach. A'r Luc 15:15, hanes y mab ar Adran, o'ch chi'n cofio, dechreuodd yn talu mab i England yn gladu, fod mewn eisiau. He began to feel the pinch. Roedd aelodau'r panel y Testament Newydd wedi cwblhau ei gwaith erbyn 1959 ac fe'i cyhoeddwyd ar Mawrth 1961. Dodd gafodd gyda llaw y fraint o dderbyn y copi cyntaf o'r NEB pen oedd yr Hen Testament hefyd wedi i gyhoeddi mewn gwasanaeth arbennig a gynhaliwyd yn Abati, Westminster, ar yr 15 o Fawrth 1970. Ac a gyflwynodd gopïau ohono i'r fam Frenhines ac i gynrychiolwyr yr eglwysi a'r cymdeithasau oedd wedi noddi'r cyfieithiad. Ym 1963 wedi i'r Testament Newydd gael ei gyhoeddi. Derbyniodd Dodd Companion of Honour gan y Frenhines ym Mhalas Buckingham fel cydnabyddiaeth o'i lafur diflino. Golygai hynny gyda llaw bod ganddo CH o flaen ac ar ôl ei gyfenw. Wel, i ddathlu canmlwyddiant deni Dodd, cynhaliwyd cyfres o ddarlithoedd yma yn Wrecsam ar y 7 o Ebrill 1984. Ar un o wahoddwyd i werthuso gyfraniad fel cyfarwyddwr cyffredinol yr NEB yn briodol iawn oedd Owen E. Evans, a oedd ei hun wrth gwrs yn gyfarwyddwr cyffredinol y Beibl Cymraeg Newydd. Fel y dengys Owen Evans, nid oedd cyfieithiad yr NEB heb ei feirniad. Y barn T.S. Eliot er enghraifft, oedd bod y cyfieithiad yn, dwi'n dyfynu eirio fo, yn combination of the vulgar, the trivial and the pedantic. And I'm on ychwanegu, it would be good if those who have authority to translate a dead language could show at least some understanding and appreciation of their own. Wel, tegwch i'r cyfieithwyr, fe ddylid cofio nad anelu at gyflwyno rhyw glasur llenyddol o'r oedden. A mae'r hyn sy'n dderbyniol i rai yn siŵr o fod yn anerbyniol i eraill. Wedi deud hyn, mae'n byr debyg nad o'n o ddim gymaint o ddarllen ar yr NEB ar oedd y cydbwyllgor cyfieithu wedi ei obeithio.
A hynny'n rhannol oherwydd dwi'n meddwl sydd ar un pryd mi ymddangosodd amryw o gyfieithiadau Saesneg eraill. Chi'n gweld rhai ohonyn nhw, Jerusalem Bible, Good News Bible, New RSV, Holy Bible, The Living Bible, a pob un fersiwn gyda'i apel arbennig ac yn anelu at ddarllenwyr arbennig. Dwi'n symud at y diwedd, yn 1963, pan oedd Dodd yn 80 oed, cyhoeddodd ei magnum opus, Historical Tradition in the Fourth Gospel. A dyma fel y disgrifiwyd y llyfr gan un o'r adolygwyr, one of the most detailed and painstaking examinations of the Gospel ever made. Mae gynnu llawer iawn mwy i ddeud am y gyfrol yma, ond gan bod ni yn tyfynnu yr amser yn prysur yn heibio, dwi wedi sôn am CH Dodd, yr ysgolhaig cynyrchiol, y pregethwr grymus a'r awdur toreithiol, ond fedra i ddim dod ar ddarlith yma i ben heb grybwyll CH Dodd y Cymru. Roedd olrhain ei gras ei deulu i Wrecsam yn fater o bwys mawr iddo. Mi fydda'n ymhyfrydu yn y ffaith bod ei rieni a'i daid a'i nain o'r ddwy ochr wedi cael ei geni a'i magu yn y dre. Profiad hynod bleserus felly iddo fo a'i frawd CH Dodd, oedd fel o Denzil yn cyfeirio yn Athro hanes yn Prifysgol ym Mangor, oedd derbyn cyfraint am rhydeddus wrth feistref Wrecsam yn Nhachwedd 1963. Naill am ei gyfraniad i ysgolheictod Beiblaidd, a'r llall am ei gyfraniad nodedig i hanes Cymru. Mai Saesneg oedd iaith y cartre a'r capal, roedd ganddo ddiddordeb brwd yn yr iaith Gymraeg. Ac ymddengys oedd ganddo fo a'i dri brawd ddigon o Gymraeg i fedru sgwrsio a'i cyfeillion yn yr iaith honno. Roedd o'n hwyrfrydig i sgwennu ddim byd yn y Gymraeg, ond fe ymddangos o dwy erthygl o eiddo yn y geiriadur Beiblaidd, un ar amser a llall ar arian, bod y ddwy erthygl wedi cael eu cyfieithu o'r Saesneg. Cafodd ei wahodd gan dîm Iach Edwards i sgwennu pennod i lyfr y bwriadwyd i gyhoeddi dan nawdd Adran Diwinyddiaeth, Graddedigion Prifysgol Cymru, a chytunodd i gyfrannu i'r gyfrol arwaithedig benod am y teitl penagored yr Efengyl beth ydyw. Awgrymodd y gallai'r golygu benodi rywun cymwys i gyfieithu ei benod i'r Gymraeg. Ond, a dyma sy'n ddiddorol, mynnai y dylai ef ei hun ddarllen y cyfieithiad mwyn sicrhau ei gywirdeb. Gan ei fod yn teimlo fod y rhai a gyfieithodd ei ddwy erthygl i'r geiriadur Beiblaidd wedi gwyrdroi yr hyn yr oedd wedi bwriadu i ddeud. A pheri, a dwi'n dyfynnu eiriau fo ei hun, a pheri mi ddeud rhai pethau digon od. Yn amlwg felly bod gan Dodd ddigon o gymhwyster yn y Gymraeg i'w newid os oedd o'n teimlo bod ei syniadau wedi cael heb gael eu cynrychioli'n gywir. Cyfeiriodd Wedyn Jones Roberts mewn sgwrs radio un tro at ei brofiad yn eistedd nesa at Dodd ym mhanel yr Hen Testament o'r NEB, a Dodd yn sibrwd gair Cymraeg wrth blefyn, a oedd yn dal union naws y gair Hebraeg oedd yn cael ei drafod, tra roedd gweddill y panel yn ymbalfalu i geisio dod o hyd i derm Saesneg arall. Y syndod ydi bod na gynifer o ysgolheigion yn mynnu cyfeirio at Dodd fel the English New Testament scholar. Gan un, coeliwch neu beidio, yn cyfeirio ato fel the English New Testament scholar from North Wales. Ond oes a ddim amheuaeth o gwbl, ai Cymro oedd CH Dodd, a mi roedd o'n Gymro a gall Wrecsam a'i fro enedigol bod yn falch iawn ohono. Diolch yn fawr.
siaradwriaeth yn dweud y cwbl. Petai gyda ni fwy o amser, gallwn ni fod wedi holi y darlithydd. Ond os eisiau cael gair gyda Eryl ynglyn â'r cynnwys, gwnewch hynny ar y ffordd allan. Diolch o galon. Rwch gyfraniad eto.